Es a Seta qu'avèm retrobat tres sòcis dau Cercle Occitan Setòri e Josiane Ubaud per una descubèrta di barraquetas sus lo Mont Sant Clar. Cercle Occitan Setòri avèm trabalhat sur los noms de las barraquetas de Sant Clar e de los autres quartiers de Seta. Tanben avèm trabalhat sur los noms de las andronas de Seta en occitan. Desempuèi de quauques annadas, fau partit del Cercle Occitan Setòri. Avèm de corses un còp per setmana, perque l'autra setmana es lo grop de cant que fan a una corala Setòri. Lo professor de lenga es Miquèl Ostenta. La barraqueta es un pichòt ostau caracteristic de Seta, onte lei trabalhadors s'anava pausar de son trabalh de la setmana per se regalar en familha e entre amics. S'i beviá, s'i cantava, e i a tota una literatura de la barraqueta que podèm legir dins l'Armanac Setòri. Es aquò qu'es interessant de veire aqueste fach qu'es culturau, familiau, societau e lingüistic. Es per aquò que m'interèssi en aqueste domeni, per de que es un vertadièr trach de cultura occitana e que tornam trobar en d'autres endrechs. Alors, a Seta, la màger part dei barraquetas son sus Sant Clar, qu'es la montanha sacrada Setòri. E es per aquò que se ditz totjorn montar a sa barraqueta, emé de pendís que son vertadierament còpacamba e que fan susar, efectivament. Alors, çò que i a d'interessant lingüisticament es primièr l'afichatge dau parlar setòri, qu'es un pauc especiau, amb notadament de A finala, que son marcadas dins lei noms, l'usatge de noms risoliers que dona lo biais de viure aicí, dins aquestes ostalons, onte se recebiá un pauc sens classa sociala. Es aquò qu'es interessant tanben. Sus Sant Clar, li noms de carrièras son bilingües. Lei carrièras tòrtas e lei paredons que s'esbudèlan un pauc son tipics de Sant Clar. E i a agut pauc a cha pauc, coma en d'autres endrechs, evolucion d'aquesta barraqueta que se son agrandidas, montadas en ostalàs, emé un plan, dos plans, tres plans, e malurosament de còps que i a, la disparicion d'aquestei noms per lei gents qu'an crompat aquesta barraqueta d'origina. Èrme es un nom fòrça espandit per nomar leis ostaus, la friche en francés, que mòstra ben l'estat de non-cultura de terren onte se bastiguèron fòrça barraquetas e cabanons. Magalí, un prenom de femna fòrça occitan, e subretot aquesta barraqueta es importanta dins l'istòria setòri, per de que avèm pron de tèxtes que menciona lo recampament dei felibres au sègle XIX a la barraqueta Magalí. L'ensorelhada, la referéncia au soleu es una evidéncia per totas aquelas construccions en riba de mar. La vegetacion de Sant Clar es evidentament una vegetacion mediterranèa, donc figuièra, ametlièr, ciprès, olivièr e mai de flors importadas coma li pomèu, aquesta campaneta remirabla que cubrís un fum de muralhetas sus Sant Clar. I a tanben de plantas un pauc mai exoticas que s'adaptan per de que fa caud aicí, e en mai aicí siam a l'adrech, donc i a de paumièrs, de plantas que de còps que i a son pas dins l'èime barraqueta. Lo jardin de barraqueta es un jardin modèste de plantas que demandan ges d'aiga. E pauc a cha pauc, l'arquitectura a evoluït vèrs de villas, coma se ditz, que elei se marcan de vegetacion exotica. L'ostau se sona lo Pin Forcat, per de qué avèm aicí un exemple d'anemomorfisme, es a dire de contorsion de la vegetacion per resistir a la fòrça dei vents. Ne'n vesèm d'en pertot en riba de mar de pins completament torçuts e retorçuts. Un lindau fòrça parlador que descriu lo bonur de viure. Agachatz ben la crotz occitana, encadrada de dos ciprès en signe d'acuèlh, e d'un costat l'èrsa de la mar e de l'autre costat lo soleu, un resumit de vida a la barraqueta. Languissèm pas es tipicament un nom de barraqueta o de cabanon onte s'exprimís la jòia de viure a costat de la vida de trabalh qu'es penosa. Li carrièras, lis andronas son vertadiers labirints sus Sant Clar. Li parets de pèira seca son nombrosas, de còps que i a fan un pauc lo ventre e se ditz la muralha vedèla. Contunham nòstri descubèrta. Ronhosa, un nom risolier donat especificament per aquelei construccions mai que modèstas. Donc, per ironia, s'accentua encara mai la modestia de la construccion facha a tròç e a bocin. Lo Rocàs Blanc es un nom pron parlant e qu'es identic en tot plen d'endrechs de la costièra. Per exemple, lo quartier de Marsilha, lo Rocàs Blanc. Lo portau caracteristic d'una barraqueta, doas pilas aproximativas, de còps que i a de biscanti, e lo pareu dau ciprès en signe d'acuèlh. Tot Sant Clar es adobat coma aquò, emé de plantas mediterranèas qu'avèm vist, e des ipomèus, de miugraniers, ameliers, oliviers, e eventualament de plantas un pauc exoticas, per de que fa caud sus aqueste mont Sant Clar. Un autre nom ben caracteristic de l'occitan, mai que podèm pas donar a l'avança son sens. Es qu'es lo sens primier de pichòta mandra, o es que i a un sens, coma dire, figurat, la rusada, que belèu quauqu'un de rusat abitava aqueste endrech? Per cada nom, faudriá quasi menar una enquista près dei proprietaris per comprene l'èime de partença. Es pas totjorn aisit de donar una explica. Magalí, la barraqueta istorica, Rocàs Blanc, m'as trapat? La tramontana, la mandrona, la respelida, lo pin forcat, lo paradís, languissèm pas, l'ensorelhada, los romanís, a l'an que ven, m'arrestan, la ronhosa, la capitèla, la barraqueta, pan de nas, lo gabèl, mon cantonet, los paredors, la polida, l'ostalenc, la vista, tiroliró, l'escala, l'escandilhosa, fau ma tèsta, los pelós. Tot aquò son de noms de quauquei barraquetas setòri que n'i a a bodre e a dins toti lei quartiers, e pas solament sus Sant Clar. L'importància èra d'aver la vista sus la mar, ben segur, e coma per lei masets e lei cabanons, l'engèni per recuperar l'aiga de pluèja, donc lo potz e la cistèrna. A l'escasença d'un cambiament de proprietari, pòu i aver la disparicion de la placa que nomava l'ostau, e donc es una pèrda de cultura. Es per aquò que m'interèsse despuei d'annadas a recampar lo mai possible aquestei noms dei barraquetas per Seta, dei masets per Montpelhièr e Nimes o dei cabanons en Provença, qu'ai vist ieu desaparéisser de noms en l'espaci de 10 ans. E çò qu'es interessant es la comunitat de lenga, per de que avèm trobat a Seta de noms qu'ai trobat a Marselha. E avèm un fum, un fum de barraquetas setòrias e de cabanons e de masets nimesencs que se sona l'Armàs, l'Ermàs e encara mai l'Armàs de la Susor. E aquò mòstra que lei gents an susat, siá per montar a sa barraqueta, aicí, siá per bastir sa barraqueta, per de que sovent son, per pas dire totjorn, son de construccions de ren fachas per lei proprietaris. Tot èra esparnhat a la barraqueta. Lo bòsc, lo cairon, lei pèiras, lo ciment, e mai la vegetacion, qu'èra totjorn una vegetacion indigèna tant que possible, per de que demandava pas d'aiga. Nos faudriá mai de temps per veire toti li barraquetas. Podèm davalar en cò de Jaumeta que mercejam per son bon dinar.